Hello everyone, jotono lamsogo ani tinini kwtal video o, hwnkhe tini to watwi bo kisa sek sek khe tabuk mogodam rwgwi chalainai. Debo mokhe chana hwnwi nangmani bo ma. Elina ni nokni sopai mani ta. Mar wngkha pura. Thwi bachai masa mani mo. Okhorma bisi kwthai ya khe. Bisi kwthok, nomo bo khru. Kisa na ja. Kaliya, kaliya. Omo khe tini war mayang tongnai se mairok. Mo pura khe pai sini. Moso bo yokha. Moso bukhuk ni moso chwng khe chikon ta. Omo hwnkhe tabuk debo chabo yokmani, ta kisa yokmani hamrwk gana hinwi mogodam se chana manai. Moso chikon jang khe ba. Moso kotor. Bono aram nakha. Yang ni khunju pura phati nai tong. Tabuk hwnkhe ang thangnai Chandrika naro, bo thaisrem to phaijak pho hai lamani simino photo bui rohorwi ano pura kobor swnam tong hwnkhe tabuk thangnai ang bono thaisrem chanani bagwi. Oh my God. Mar wngkha bwle thaisrem. Chawan, chawan. Yang watwi bo sati yang, yang busuk kwlai kha. Thaisrem, thaisrem mo tabuk. Iko mo thaisrem mane haino chadrop ni bagwi no naina kha ang mo tabuk thangwi ekdom krum krum khe tangsinai. Ha, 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 aaj to bahut maza aayega. Thoknai ble mo. Tongwi maliya mo thaisrem sokphaimani. Sukrubui ne waisa bono moso chikon jar bai sukrubui. Size nagra nada mo. Ke tabuk ang abo chanai thaisrem. Ekdom tongmaliya Chandrika buphuru phaino hwnwi nasing tongmani ko. Wow. Bwkha dil khush ho gayi re. Phade, Lina. Cha phade. Thaisrem tu phaimani. Tongmaliya moso chikon jat ruwi ne pura. Mwkhwi ma tangsinai sarik suruk. Thokmani. Hwnkhe mo kakamuk sungnani bagwi thok ready, hwnkhe tam tam tong norokno phunuknai moto, piyaj, berma, moso tokjak, tei kakamuk omo tanwi tonwi kha, omo tabuk kakamuk baji khainai ta. Oh, hwnkhe ang tabuk piyaj kichonwi rwgra kha. Tabuk khe ang moso tokjak, hasing, risum je tokmani omono ready kha. Chwla chakrom chabrok wngkha, ang mono tabuk oro kakamuk khichonwi risinai do. Wow. Wow. Hwnkhe naidi bwswk motomwi tongkha kakamuk. Wow. Omo khe tini marwngnai hai si. Hwnkhe ani mui hwnkhe muntwi muntwi no wngkha, mane munjak no tamo ta karina simi baki, tei kisa bwtwi rankha hwnkhe kari sinai. Tei video khlaimani khe tus nukya hai do, hwnkhe yang tei sima khai sinai, hwnkhe ang ta kakamuk test khai nainai. Thok sok kha pura. Tak tei kaisa test khainai do. Hwnkhe mo tei kaisa nakha, duita test khainai ang. Ekdom cheesy, cheesy. Thok sok kha. Hwnkhe gajor tini paithak phaimani. Unseason ni bagwi kg se bwswk saijaman 100 taka ma rwo, aswk khe dam. Hwnkhe omo hwnkhe chana badam, gajor tei thalik, omo tini breakfast ni bagwi ready khainai. Hwnkhe omo tini ni bagwi ang packing khai paikha, omo tini break to thangkha hwnkhe, break time manphuru hwnkhe chana nangnai amoni bagwi. Hwnkhe sok paimani mo Shanti Devi Jamatia ni nokni moso bai thoknai bwle. Lebu bwtwi rwui, wow, thoknai thoknai. Lebu muya, thebong bwslwi, my God, banta bo tuphaijak tu, banta buphang tong bwle oro. Motok twi. Thang phaimani tung suka, tung suka, tabuk khe doi chana nai tongo. Borok bo chana muchung kha, hwnkhe oro lama gana o no canteen tongo, phaimano, omo bo jaga o ang nogo phunugwi rwngo. Road gana, wngko canteen bo pura photo phunugwi risinai norokno. Bwswk chaya cha tong naidi, oro tam tam man, norok phainai visit khaimano. क्या क्या लेके आया नीलू आज? My God, हो गया, ब्लॉग बनाना शुरू कर दिया। क्या खा रही हो? आज हम लोग दही खा रहे हैं। मैं लेके आई हूँ एप्पल और खीरा और ब्रेड। और ये अंडा किसके लिए है? वो अंडा साधना के लिए। ये है हमारी सुनीता रॉय। सब लोग देखिए मेरे ब्लॉग पे और कमेंट कीजिए इसको देख के। Most famous. बस हो गया। इधर देख नीलू। Tabuk khe loti mui song tongo, muya bai loti kutung kutung, wow. Tabuk khe horni 9ta tamwi tongo abse, tao se dud muthungwi tongo ang. Dud muthungna hinwi ne tongmani do, sarikni simi mamui song twi no muitu manwi tongo, amo se pogwi thangkha hinkhe ba tabuk khe 9ta somoi se muitu mano. Dud muthungjakya hinkhe tabuk thaske kutugwi omo dud bothona rok thaske phairwi chasinai nwngsinai da. Tungmani ba aswk khe tungsuka phung sarik perer khaimang khaimang aswk khe somsa kha da sasi 3 days siko, only 3 days. Naidi norok ani mwkhang nugui ni mankha na bwswk khe chwngsajak somsa kha 3 din bai aswk somsa kha 15 August ni pore khe ang ses pura nong ani tei sini manglak pura nigro khanai. Tamswk kolom kha hano fan jeswk pan mane fan bo nangya nobar bo phaiya haino pura bathakjak tes umayo. Phungo bo thangdi phung aisiri siri tak sarigo bo practice hai thwinai khe lengmani. Aswk khe kolom soka. Tungphla soka mar khe. Twi nwng sini nwngwi, lebu sorbat nwng sini nwngwi, tesa hamliya. Haino bwsak tungphlajak nang chwng tongsu.